Francophonie comment votre est mon septième livre. Et le texte que je m'en vais vous lire s'appelle Un temps francophone. Je vous remercie tous d'être là parce que sans vous, je ne serais pas ici. Je ne serais pas ce que je suis. Et surtout, je remercie Alexandra qui a joué le rôle de mère quand je suis rentré. Elle m'a dit, il y a la nourriture en haut pour aller manger. Ça, c'est vraiment une maman qui dit ça. Et ça, je remercie. Ma mère était ici aussi et elle est là. Et je vous embrasse tous. Le titre de ce texte que vous allez lire par ma voix est « Un temps francophone ». Il fut un temps, et c'était le beau temps, où les copains, les copines des copains et les voisines des voisins venaient chez nous apprendre la langue française, en écoutant de la musique française et la poésie des chanteurs français. Ils étudiaient des phrases de Nana Mouskouri dans « Pour mieux t'aimer, pour mieux t'aimer » de Mireille Mathieu dans « On ne vit pas sans se dire adieu, on ne vit pas sans mourir un peu » de Mike Brandt qui se demandait qui saura me faire vivre d'autres joies. Ma seule raison de vivre, sans elle, ma vie n'en rien. Qui saura, oui, qui saura, ou qui saura. De Michel Sardou, pris par cette. Écoute, la maladie est dans le cœur des enfants de 7 à 77 ans. De Claude François, au bout du fil, qui pleure. Écoute, maman est près de toi. Il faut lui dire, maman, c'est quelqu'un pour toi. De Johnny Hallyday, hurlant. Noir, c'est noir! Il n'y a plus d'espoir. Oh gris, c'est gris. Oh c'est fini. Oh, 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 oh. Même si à l'époque nous avions pensé qu'il était raciste et qu'il injuriait les noirs tout en insistant qu'il n'y avait plus d'espoir et que gris était gris et que c'était fini et que ça lui rendait la rockstar. Nous l'avions jugé à tort, alors qu'il ne faisait qu'attiser le feu d'un amour qui s'éteignait dans son cœur. S'excuser serait peut-être trop tard, mais comme on le dit, mieux vaut tard que jamais. Eh bien, toutes nos excuses, Johnny, et nos amours à Sylvie, s'il t'en reste encore. Il fut aussi un temps, quel temps merveilleux, où j'enfilais mon peignoir tôt le matin et le gardais toute la journée pour montrer à tous, à tous mes voisins, à tous ces indigènes que je portais le pyjama des blancs français. Et un autre temps où mes amis se firent appeler Michel Delpech, Georges Moustaki, Michel Polnareff, Ringo, Sheila, Jacques Brel ou Frédéric François, parce que pensaient-ils qu'en portant ce nom, ils étaient français et ils parlaient français. Il fut un temps où le soir, entre fraîcheur et douceur, alors que j'avais encore mon peignoir, les copains, les voisins, les copines et les voisines se taquinaient entre eux en se balançant des phrases de ces chanteuses et de ces chanteurs qu'ils mémorisaient sans en comprendre le sens, pour se prouver aux uns et aux autres qu'ils parlaient très bien la langue de Gainsbourg. Et ce temps-là, surtout, où ce voisin s'étouffait dans la chemise de Aznavour et que, se moquant de lui, les voisines s'éclatèrent d'un rire sonore, suivi par les autres voisins, ainsi que toutes les copines et tous les copains. Et pendant que le mauvais chanteur de honte s'enfuyait, tous derrière lui gesticulaient
et chanter. On s'est aimé comme on se quitte, tout simplement sans penser à demain. À demain qui vient toujours un peu trop vite, aux adieux qui quelquefois se passent un peu trop bien. Et tous comme de beaux diablotins, imitaient le joyeux pas de danse de Joé Dassin. Et même si maintenant je pense au temps où le temps donne l'impression de s'être arrêté chez nous, au Congo, voire en Afrique, longue journée, dure labeur, nuit blanche, yeux secs, sommeil perdu, chômage, haine, guerre, et qu'ailleurs il passe toujours et poursuit sa course, et que chez nous, bloqué, il attend qu'on lui donne un coup de pouce, qu'on le pousse, et qu'il avance, et qu'il passe, et qu'il continue sa course à cheval sur le fleuve, vers d'autres ailleurs, où l'attend plus meilleur, et qu'il fasse briller sur les faces de ceux qui sont dans le malheur une autre joie, un autre bonheur. Je sais qu'il fut surtout un temps où, oh, que dire, que dire. C'était dur, un temps où oisif, vagabond, égaré, effaré, réfugié, humilié, ventre affamé, point d'oreille pourchassé par le pouvoir orphelin, victime, offensé, innocent, maltraité, culpabilisé par la dictature, trahi par l'opposition à tort, par méchanceté, par envie, par jalousie, par égoïsme, surpris, les yeux ronds, lèvres lipues, en haut, en haut, faisant le mou, l'étonnement, boudant, sourd d'oreille, aveuglé par la cruauté, l'égoïsme, paralysé, assis à même le sol, mendiant. Pauvre misérable, main tendue, manque de foi, d'assurance, hésitant, apeuré, paniqué, à la poursuite de l'espoir, de la confiance d'autrui, de soi-même, curieux, assoiffé, manque de sagesse et d'intelligence, j'allais quand même dans les rues, à la recherche de la langue elle-même, ou d'une francophonie quelconque, ou d'un francophone lui-même, ou d'elle-même la francophone, ou d'un simple mot poli, ou d'une petite phrase de politesse, de tendresse, d'amour, qui se résumerait par... Viens vivre avec moi ce jour et tu vivras pour toujours. Alors viens vivre avec moi ce jour et le vivras pour toujours. Venez vivre avec moi ce jour et ce festival vivra pour toujours. Ce salon du livre vivra pour toujours. Je vous remercie. Bravo.